Aujourd'hui, ma dignité est morte. Ou peut-être hier, je ne sais pas. J'ai reçu un message de mes amis, dignité perdue, noyée dans l'alcool, soutien partagé. Cela ne veut rien dire, c'était peut-être hier. Je regarde mon téléphone, 35 appels passés hier soir. Je regarde mon visage, comme si 35 années étaient passées par là. Avec, sur mes joues, des restes de larmes séchées mélangées au mascara, un mal de tête, un mal de vivre. Je crois bien que ma dignité est partie, la bière n'aura pas suffi. Mesdames, messieurs, vous, au-delà de cette assemblée réunie, cette impression étrangère, je l'ai souvent vécue, infligée à moi-même. Ce moment où, pour apaiser ma peine, pour espérer y voir plus clair, prendre l'air, j'ai choisi d'aller me réfugier dans cette bière. Et l'instant d'après, sans même savoir quel jour c'était, j'étais de nouveau face à cette pression des jours qui m'enveloppaient. Mais dans le fond, pourquoi m'en étonner? C'était déjà perdu d'avance, cette histoire. Choisir la bière comme moyen de faire redescendre la pression. Il n'y a pas plus insensé et risqué comme pari. Au lieu de nous détendre, la bière accélère notre fréquence cardiaque et notre tension artérielle. C'est purement physique. Loin de la réduire, cette pression, elle augmente, comme une vague subite d'électrochoc, petit à petit à petit, et puis chemin inverse. Elle anesthésie notre système nerveux, le rend mou, inhibe notre réactivité. En bref, nous plonge dans une forme de coma artificiel, une drogue douce qui nous amène vers un paradis lui aussi artificiel. Endort notre tension sans pour autant la traiter, nous fait parfois pleurer. Suffit-il d'un mot de trop prononcé après la bière de trop et voilà un torrent de larmes? Suffit-il qu'on commence à me dire « j'irai chercher » et à moi de répliquer complètement alcoolisé « ton cœur si tu l'emportes ailleurs », même si j'espère que pour vous c'est une cause plus noble, le fait est là. Je suis là, complètement pathétique, à pleurer sur les mots de Céline alors que je ne voulais qu'une chose et c'était rire. Alors, pourquoi ne pas préférer la force du rire tel qu'il est? Plutôt que de l'accélérer, réduire notre tension artérielle, donner un peu d'air à nos cœurs et nos cerveaux qui étouffent, se doper avec cette endorphine naturelle. Et dans le fond, c'est pas pour autant que l'ennemi c'est la bière ou encore le plaisir. Tout plaisir est bon. L'ennemi, c'est les raisons qui nous motivent quand on tire sur cette pression. Consommer seulement pour oublier. Mais bon, je me doute bien que ce que je vous dis là, aucun d'entre vous n'aurait envie de l'entendre. Ben non, c'est pas plaisant, ça nous fait pas rire ça. Et puis on nous le répète déjà suffisamment, rien de nouveau là-dedans. L'abus d'alcool est dangereux pour la santé à consommer avec modération. Enfin ça, on n'en peut plus de l'entendre, si bien qu'on ne l'écoute même plus. Alors, ne croyez pas que je suis là que pour ça. Je n'avais vraiment pas envie de vous servir une nouvelle fois une bonne dose de politiquement correct. Cette démesure, on l'aime, et la modération, très peu pour nous. On aime boire du café, même s'il nous jaunit les dents. On aime l'odeur du tabac que distille la cigarette qui se consume. On aime, après une dure journée, aller nous réfugier dans la douceur et l'âpreté de notre terrasse préférée, refaire le monde et toutes ces choses qu'on ne dira jamais assez. Je suis la première à les adorer, ces réalités-là. Mais voyez plus loin. La bière détend, mais seulement un temps. On parle et parlons encore. Enivrés par l'éthanol, nous coupons la parole, reprenons de l'alcool et tout se mêle. On prend une pinte, puis deux, jusqu'à ce qu'on ne sache plus compter jusqu'à 3. De pinte en pinte en pinte, ça rigole plus du tout. L'alcool bu parce qu'on est stressé, même si on en devient drôle, ça reste malgré tout un alcool désespéré. Alors non. Ce qu'est la bière à la pression n'est absolument pas ce qu'est le rire à l'homme. On fait ça au contraire sans plaisir, sans aucune envie, c'est surtout pour ne plus penser, pour se réveiller sans mémoire. En vérité, on est perdu, désœuvré, désabusé, seuls comme des animaux blessés. On est triste et nos cœurs saignent. Alors que moi, cher public, ce que j'aime dans ces endroits, c'est l'envers du décor une fois vos verres desservis. On voudrait tellement être ailleurs qu'on ne prend même plus le temps de voir ce qu'on a là, juste sous nos yeux. On lutte contre cette réalité en cherchant à l'oublier avec une bière, alors qu'il faudrait simplement la réparer et parler, vraiment. Pas de ces discussions qui se dessinent par l'alcool, pas de cette façade artificielle semblable à un pansement qu'on mettrait sur nos plaies sans même prendre le temps de les guérir. Non, parler vraiment,
avec toute notre humilité, dans toute notre faiblesse, de réparer nos vies par le rire. Ce rire qui nous apportera indéfiniment plus que ce que nous apportera jamais même la meilleure des bières. Ce rire insaisissable tant il nous transcende, tant il nous dépasse. De rire pour simplement rire. De rire parfois pour cacher nos larmes et faire face à ce qui nous arrive. De rire au pire moment soit-il, quand on n'en devrait pas, mais que le rire sort quand même plus fort que nous. De rire quand on n'a pas entendu ce que l'autre a dit, comme pour combler ce blanc qui s'installe. Et de rire sans bruit, sans rien d'autre. Un rire réduit à sa forme de petit rictus en devenir, qui veut tout dire, c'est celui-là qui reste le plus beau. Alors parfois, après avoir fait tout ce chemin, j'en arrive à ce constat. Que c'était complètement insensé de me chercher à me calmer avec cette bière, qu'en fait, je fuyais seulement la réalité. Que je créais seulement mon paradis artificiel au sein duquel j'étais seule, au point d'en oublier parfois de rire et de parler, plutôt que de m'enivrer. Après tout cela, je me demande ce que je laisserai de moi. Ce que le fait de ne pas être un simple caillou, encore même un pigeon, apportera de plus à ce monde que je peuple. Je me demande, sans même une goutte d'alcool, étrange je sais, ce que je laisserai à cette humanité quand mon heure viendra. Sûrement un rire, parfaitement incontrôlable, parfois maladroit, excessif souvent, jamais sorti au bon moment, mais toujours ce rire. Dans un entre-deux suspendu, perdu dans l'éphémère et la futilité de mon existence, mais paradoxalement éternel dans mes souvenirs. Et cette fois-ci, promis, même stressée, même dépassée, même pressée, je ne la prendrai pas, cette bière de trop. Je vous parlerai enfin, je me retrouverai et nous rirons. Avec ces éclats de rire, si divers les uns des autres, jamais les mêmes, toujours parfaitement bizarres, nous aurons enfin, cher jury, cher public, de quoi nous nourrir pour les années à venir.